Աւետարան ըստ Յովհաննու, առաջին գլուխ, Թուղթ առ Փիլիպպեցիս, երկրորդ գլուխ։ Սկիզբէն էր Բանը, ու Բանը Աստուծոյ քով էր, եւ Բանը Աստուած էր։ Անիկա սկիզբէն Աստուծոյ քովն էր։ Ամէն բան անով եղաւ, եւ առանց անոր բան մը չեղաւ, ինչ որ եղաւ։ Կեանքը անով էր, ու կեանքը մարդոց լոյսն էր, եւ լոյսը խաւարի մէջ կը լուսաւորէր, ու խաւարը զանիկա չճանչցաւ։ Ճշմարիտ լոյսը ան է, որ աշխարհ եկող բոլոր մարդիկը կը լուսաւորէ։ Ինք աշխարհի մէջ էր, եւ աշխարհ անով եղաւ, բայց աշխարհ զանիկա չճանչցաւ։ Իրեններուն եկաւ, սակայն իրենները զինք չընդունեցին։ Բայց որոնք որ զինք ընդունեցին, անոնց իշխանութիւն տուաւ Աստուծոյ որդիներ ըլլալու, որոնք կը հաւատան իր անուանը, որոնք ոչ արիւնէ եւ ոչ մարմինի կամքէ, ոչ ալ մարդու կամքէ, հապա Աստուծմէ ծնան։ Բանը մարմին եղաւ ու մեր մէջ բնակեցաւ, եւ անոր փառքը տեսանք, Հօրմէն միածինի փառքին պէս, շնորհքով ու ճշմարտութիւնով լեցուն։ Սկիզբէն էր Բանը, ու Բանը Աստուծոյ քով էր։ Ու Բանը Աստուծոյ կերպարանքը ունենալով, յափշտակութիւն մը չսեպեց Աստուծոյ հաւասար ըլլալը, հապա անձը ունայնացուց, ծառայի կերպարանք առնելով, մարդոց նման ըլլալով, եւ մարդու կերպարանքովը ինքզինք խոնարհեցուց, մինչեւ իսկ մեռնելու յօժարեցաւ, ու այն ալ խաչի մահուամբ։ Ասոր համար Աստուած ալ զանիկա խիստ բարձրացուց ու անոր անուն մը տուաւ, որ ամէն անունէ վեր է, որպէս զի Յիսուսին անունին ծնրադրեն երկնաւորները ու երկրաւորները, ամէն լեզու դաւանի թէ Յիսուս Քրիստոս Տէր է, Հօր Աստուծոյ փառքին համար։ Սկիզբէն էր Բանը, ու Բանը Աստուծոյ քով էր։